Ya kan? Pak, apak bara lamonyo manabuang pai haji ko? Ndak ado manabuang doh, Ustaz. Baa kok bisa se apak pai? Rumah ambo talatak di Aua Kuniang, kemudian jalan ka dibuek ka Bukik Ambacang jalur duo. Jadi, kanai lah rumah ambo. Lah diganti, lah tabuek rumah baliak, balabiah jo pitih 15 juta je. Ah, sangkek tu pai haji 6 juta 900 nyo. Kan dapeknyo baduo suami isteri tu. Ah, jadi haji ambo ko namonyo Haji Mahsur, haji panggantian rumah kanai gusur. Salimpawang jo Tanjuang Alam, tampak nan dari Simpang Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan tak manjawab masuak sarugo nyo. Itulah indahnya salam dalam Islam. Sekali menyebut, kita dapat tiga doa yang sangat berbobot. Pertama, kita didoakan selamat. Yang kedua, kita didoakan dapat rahmat. Yang ketiga, kita didoakan dapat berkah. Apakah bukan ini yang kita cari dalam hidup yang pendek ini? Selamat diri, selamat rumah tangga, lah selamat menunaikan ibadah haji, selamat Kabupaten Tanah Datar, dan semuanya yang kita cari itu selamat. Dan itulah doa dalam Islam, "Assalamualaikum." Sudah itu, "Warahmatullah." Apa itu rahmat? Kalau di dunia ini kita dapat rahmat, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, hati kita tenteram, dado awak lapang, kapalo dingin. Tapi kalau rahmat lah dicabuik, samo jo ayam batalua dalam padi mati kalaparan, itiak baranang dalam aia mati kahausan. Ah, itu rahmat di dunia. Rahmat di akhirat nanti masuk surga. Ada ayat yang Bapak Ibu hafal, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Dikelompokkan orang takwa itu nanti bersama-sama berbondong-bondong untuk memasuki surga. Jamaah haji ini orang takwa ndak? Orang takwa, karena hajinya haji mabrur. Apa tandanya? Yang pertama, haji mabrur itu tandanya, ya kan? Bagaimana rajinnya dia beribadah di Masjidil Haram dan Masjidil Nabawi, lah pulang co itu jo nyo di musajiknyo. Itu tandonyo mabrur. Ado lo jamaah haji ko tibo di negaranyo ndak ka musajik lai. Kami lah pueh dapek pahalo sinan. Sakali salat di Masjidil Haram, samo jo 100.000 kali salat di musajik kami. Anyo ndak datang-datang lai. Ini bisa habis kemabrurannyo. Sebab doa Pak Eka tadi, doa Pak Bupati, haji ini harus menjadi panutan bagi masyarakat. Ya kan? Ah, jadi tetaplah ramaikan masjid dan musala di sekitar kita tinggal. Jadi haji mabrur ndak ado balasannyo. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Haji yang mabrur tu ndak ado ka pambaleh dek Allah kecuali sarugo. Akanlah tibo awak di pintu sarugo tadi. Wa futihat abwabuha. Apo dulu? Wa qala lahum khazanatuha. Mangecek malaikat nan manjago tu. Ah, katonyo, wa futihat. Dibukaan pintu, mangeceknyo. Ah, katonyo. Wa qala lahum khazanatuha, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Itu rahmat ibu-ibu, bapak-bapak. Bab itu, setelah masuak ka sinan, ndak ado kalua-kalua lai. Ndak ado sakik, ndak ado darah tinggi, ndak ado kolesterol, ndak ado gigi tangga, ndak ado pikun, ndak ado gaek, mudo se di dalam tu. Atau sarugo. Begitu pintu terbuka, tu nampak isinyo sabagian di dalam. 60 tahun kecek Nabi mangango se dulu dek rancaknyo sarugo tu. Bara? 60 tahun kecek Nabi. Awak mangango se. Tapi 60 tahun mancaliak rancak sarugo mangango tu, ndak samo jo 60 tahun di dunia. Hanyo baitu dek malaikat Ridwan, "Eh, jan mangango jo masuak lah," cek. Mangango tu dek terkesima. Ndak pernah nampak di Batusangka, ndak pernah nampak di Bukittinggi, ndak pernah nampak di Makkah, ndak pernah nampak di Dubai, ndak pernah nampak di ma sajo keindahan sorga itu. Sesuatu yang belum terpikirkan oleh otak kita, yang belum pernah dilihat oleh mata. Ah, itulah salam itu. Warahmatullah. Dirugi urang nan tak manjawab salam, Pak. Nyo aniang sajo, ah, rugi. Urang lah mandoakan inyo, tapi nyo aniang. Sudah tu alai, wabarakatuh. Apa berkahnya sorga itu? Di dunia ko barana awak ka pandainyo marawat diri, Bu. Banyak pitih ibu tu, ah. Dirawat diri ko sarancak-rancaknyo. Nan ibu gaek jo. Ah, di sarugo tu nanti ibu bantuak anak gadih umua 19, salamo-lamo no jo urang baso. Salamo-lamo no mantun. Ndak ado gaek ka? Gaek. Kami bantuak urang umua 25 nan laki-laki. Ndak ado sakik lutuik, ndak ado maunjua-unjua, ndak ado buto katarak. Ndak ado muko urang di sarugo tu nan bantuak taruang bauok. Ko caliaklah nan gaek-gaek ko lah bantuak taruang bauok sajo. Tapi di surga nanti muda, ndak keluar-keluar lagi dari sana selama-lamanya. Itu hebatnyo Nabi manyusun salam keselamatan tu. Ya kan? Jadi, kalau kita memulai bicara di muka umum ini, ya kan? Baco se bismillah dalam hati, sudah tu salam. Jan lain-lain lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang nan mandanga, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertebaranlah salam di tengah-tengah kita ini. Kalau salam dan rahmat berkah bertebaran sekeliling kita, maka kampung kita di dunia yang sangat pendek ini akan mendapat lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jan lupo-lupo jo manjawab salam, ndak? Jawab capek. Tapi dangan salam tu dulu. Kutiko Iblis ka masuak ruang rapek urang Quraisy ka mambunuah Nabi, nyo kum jo di lakangnyo. "Sammun alaikum." Oh. Jadi hati-hati, tu aratinyo mati dek racun lah kalian sadonyo. Sammun tu racun. Jadi, maco salam ko jaleh-jaleh, Pak. Jaleh-jaleh, "Assalamualaikum." Ko ado urang di HP, "Kum." Akum tu pangkanyo apo? Samun atau assalamu? Iya kan? Jadi, ndak buliah sapotong-sapotong. Atau mambaconyo lah ilang, ko pi salah. Nah, ko banyak pejabat nan tak mampalajari ko. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tu ndak paralu dijawek dulu, Pak, ndak batua salamnyo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nah, iya kan? Di apak kok ka jadi bupati lo, bisuak palajari salam tu. Iya kan? Ka jadi gubernur, ka jadi presiden. Ado lo urang baco Al-Fatihah, Al-Fatihah. Iya. mangkonyo suruah dek Allah awak ko banyak mambaco. Iqra, iqra. Ko urang kawan nyuruah, kerja, kerja. Ndak tantu negeri karajo nan pedomannyo. Ya kan? Mambaco awak dulu baru bakarajo. Buliah jaleh negeri karajo. Ya. Jadi salam tu harus jelas-jelas. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Manjawabnyo nan batua ndak alaikumsalam, ndak. Alaikumsalam, salah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau indak ka lupo tu doh lai. Itulah ambo kanang kini tu, sakali ko se lah ambo mangecek. Yo maulang tu baliak. Kana-kana baa manjawek salam, baa maucapkan salam. Tu ciek kaji baru tu, ah. Takantuak, Ibu? Tarimo kasih banyak Bapak Kasi Haji dan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu ketua IPAI. Ambo sabuikan per kecamatan, bara kecamatannya di Tanah Data ko, layuah lidah ambo ni. Kepada Bapak Ketua IPAI se-Kabupaten Tanah Datar, Bapak Ketua Regu, Bapak Ketua rombongan yang telah selamat pulang kloter 12 jo 17. Jadi duo galombang Tanah Datar, ya. Nah, duo galombang. Ado nan tingga sinan? Lai. Manganyo babini laki? Hah? Oh, maningga. Nyo ado juo urang tingga sinan. Ah, dapek kawan dinyo sinan. Urang Arab tu marando nan laki-laki ko. Duda. Apa katahuan nyo pandai bahaso Arab. Alah sinan sajo lai. Ndak maningga doh. Tapi dia ni nikah. Kito hormati, beliau lah bi pai tadi, ya. Mudah-mudahan beliau sehat. Pak Sadiq itu ka jadi anggota DPR RI, rencana, tantu menunggu pilihan dari masyarakat. Ko manuruik ambo, ko mah, ambo ndak manolong inyo, yo doh. Urang kalau lah sudah jadi bupati tu, Pak, atau satonyo mancaleg, tu manuruik ambo ndak baa dipiliah. Bantu. Contohnyo, uda ambo Aristo Munandar. 10 tahun jadi bupati Agam. Lah abih, nyo mintak di urang mancalonlah uda jadi anggota DPR Sumatera Barat, yo, DPRD. Ah, baliau 5 tahun tu nyo nan katibo ndak amuah lai. Tapi salamo inyo jadi anggota DPRD Sumatera Barat tu, banyak nyo bisa mambawa bantuan ka Agam. Karano pos-pos dana tu jaleh dinyo. Urang ko lah 10 tahun jadi bupati. Piliahlah baliau bisuak. Jan lupo ndak? Ambo ndak kampanye tu, cuma mangecek sajo. Kalau nak ambo kampanye, ambo ndak urang Tanah Data tu. Iya kan? Tapi tu kito caliak jo yang berkuali. Ado jo urang sato mancaliak ko, Pak, nyo babengke Honda. Tu nyo cat bengke Honda tu nyo buek lo lambang partai sinan. Kironyo nyo tapiliah, tapi kacau sudah tu. Pangatahuannyo manuka agamo nyo. Nah, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Mampelokan Honda rusak. Jadi awak nan ka mamiliah harus jeli jo. Ado lo urang batanyo ka ambo, "Ustaz, indak sato-sato itu?" Indak. Ambo ditakdirkan dek Allah jadi supayo ambo jan latiah jadi mubalig ko, lah gaek nyo viralkan ambo dek Allah. Ha, sahinggo tambah jauah pai wirid ko. Ka Kalimantan, ka Bali, ka Makassar, ka Jawa Timur. Kini ndak bisa jamaah ko mamintak lai malalui ambo. Ndak tabimo di kapalo ambo ko lai. Banyak jadwal tu. Jadi ambo lah punyo manajer lo kini. Manajer tu anak ambo sajo, ndak urang lain. Anak ambo nan tuo. Jadi kalau ado apak ka maundang, tu ditelepon anak ambo tu. Ah, di ma baiko nyo latakan di anak ambo tu nan bisa, ndak bisa mamiliah-miliah hari. Tapi nan kini ko, Bapak Ka si Haji ko nyo masuak di langkahnyo bana. Kalau malam nyo mintak, ndak bisa, Bu. Karano malam beko di Masjid Baitussalam, Kota Payakumbuah, dakek Ramayana tu. Tadi malam di Mungka, diantaan urang kamari. Lalok di hotel, di ma tu jalan ka Sungai Ang tadi? One di balakangnyo namo hotel tu. One tu tulisannyo. Ah, sinan lalok malam. Tibo pukua 12. Ibu-ibu, bapak-bapak, lai takana ibu pai haji ko ayatnyo nan manyuruah? Surek a? Nan baru pulang ko lah nan kuaik ingatan. Nan lah lamo ko kok lah tumpul baliak tu aja lai. Nan baru pulang lah. Apo ayatnyo mangko amuah ibu pai naiak haji? Ah, ko iyolah parah ko jo nan pulang. Surek Al-Baqarah, Surek Haji, Surek Ali Imran. Nah, itu nan sapangatahuan ambo tu. Surek Al-Baqarah, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Surek Ali Imran, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Aratinyo lai paham tu? Nan pendek tu sajo, a mukasuiknyo. Manunjuak surang, Bu, tolong ibu aratian. Nan baru pulang. Ah, ndak itulah doh. Cubo baco dek ibu salah surang doa maliek Ka'bah. Ambo taun 94 lai pai ka Makkah. Takana jo dek ambo doa tu. Aco ibu baco doa maliek Ka'bah, nan baru pulang, Pak. Cubolah manunjuak agak surang, baco kareh-kareh. Ayo parah. Allahumma alai zid hadzal bait. Cuma malu-malu ka salah, indak, tak paralu malu. Awak kalau ndak jatuah tu, iya kan? Ndak bisa awak lalu ka sinan lai. Harus jatuah dulu, baru awak bisa. Allahumma zid hadzal bait ta'ziman wa takriman wa mahabbah. Sakitu jalan. Tapi kok nak manambah juo ado. Wa zid man syarafahu wa karramahu wa azzamahu. Ya kan? Atau doa maliek Ka'bah. Nah, jadi dalam surah Al-Baqarah tu, sempurnakanlah haji dan umrah itu. Kenapa harus sempurna? Haji tu sakali nan wajibnyo. Banyak pitih awak, bisa awak pai tiok taun, ado wakatu, itu sunat sajo lai. Atu mangko nan partamo tu ambo tahu bana di KBIH ambo di Indaruang, itu 9 bulan manasik. 35% ceramah, 65% praktek. Karano haji tu banyak ibadahnyo sambia manggarakkan tanago. Ibu-ibu bara lamonyo manasik di Tanah Data ko? Lah 3 tahun yo. Oh, ko naiak haji tertunda yo. 3 tahun, iyo. Jadi lamo bana. Sabagian jamaah kami bitu jo lah 3 tahun. Sabab tahun dahulu ndak buliah urang gaek pai. Tahun kini barubah lo paraturan, diutamakan urang gaek baliak. Kan bitu? Ah, jadi ado urang nan lah 3 tahun manasik. Tapi di kami, kami tes taruih. Lah ka ampia pai tu ditanyo baliak. A doanyo minum aia Zam-Zam, Bu? Ndeh dapek ujuangnyo, Ustaz, tingga pangkanyo. Artinyo. Jadi, saindak-indaknyo, kalau memang ndak dapek doa tu doh, dek awak lah gaek-gaek kan, sulik maapanyo lai. Nan bismillah jan bismillahirrahmanirrahim. Sudah diminum, alhamdulillahirabbil alamin. Jan ndak mambaco bismillah. Ya. Jadi sempurna itu pertama apa dulu? Sempurna kesehatan. Sempurna untuk biaya. Dan sempurna ilmu manasik. Sebab bia profesor na urang di bidangnyo, Pak, kalau ndak pai nyo manasik, bantuak ayam gadang masuak surau nyo tibo sinan. Ndak tantu nan ka nyo ojok doh itu sajo. Kalau dapek ayam gadang jantan tu masuak surau, kan ndak bakukuaknyo. Di ma den? Itu makanya lama manasik itu. Untung saja Kementerian Agama menyuruh kita membentuk namanya KBIH. Ya kan? Alhamdulillah. Jadi banyak tu bantuannyo ka urang Kementerian Agama, jamaah ko lah jamaah terlatih. Ya kan? Kemudian guru-guru manasik nan di sinan tu bisa sabananyo untuak mambimbiang haji sakloter tu, Pak. Kami lah disuruah training sampai ka Medan, Pak, lah dapek sertifikatnyo. Lah labiah 15 tahun ndak ado juo ambo tapiliah untuak mamimpin. Jadi ndak amuah urang Kemenag ko mambagi ka kami urang KBIH. Inyo se nan pai lah. Rancaklah anggota awak pai lah, cek. Pado urang KBIH. Sabananyo nan rapek jo jamaah tu urang KBIH. Saratnyo sani bakecekan, pai training itu ka Medan. Kok indak ka Jakarta. Alah dapek itu, lah 10 tahun lah apo tu. Sertifikat itu tu. Ndak ado tapiliah, cek. Lah diajuan ka gubernur, ka Kanwil, ndak ado dapek. Hanyo nan angek tapi api, dingin di tapi aia, nyo nan inyo punyo. Ya kan? Manga ka diagiahan ka urang. Ha, itu. Alhamdulillah. Ini. Tapi kami tidak kecewa. Karena apa? Karena bapak-bapak kaum muslimin, banyak manfaatnyo ilmu nan kito tuntuik di asrama haji Medan tu untuak disampaikan ka jamaah, ka jamaah. Nah, kami bapahalo je tu mah, walaupun ndak pai ka Makkah. Mambimbiang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Nah, sudah tu alai. Nan jadi masalah awak pai naiak haji ko kini kan. Manunggu lamo, ya kan? Ha, tahu ibu sababnyo? Kito ndak manyalahan sia-sia doh, nan jaleh kito khilaf sadonyo. Iya kan? A nan khilaf awak surah Ali Imran tu. "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Ko kuncinyo. Kewajiban bagi manusia, hak dari Allah untuk manusia itu menunaikan ibadah haji, kewajiban merupakan hak Allah. Sia? "Manistata'a ilaihi sabila." Orang yang mampu pergi haji itu. Iya kan? Antah sia nan khilaf, Pak. Ado talangan dari bank. Sahinggonyo urang bansaik sato jo nyo apo? Mandaftar. Lah masuak pitih 20 juta, dapek nomor porsi. Nah, gitu. Akhirnyo macet haji. Sasababnyo di jalan tu, Pak. Jalan kan macet taruih kini. Lai tahu ibu apak rasionyo mangko macet jalan? Oto-oto kredit se banyak. Dibawa kartu penduduk, dibawa kartu keluarga, dibawa DP 10 juta atau 5 juta. Lah tabawa oto pulang. Ah, dipindah lo ka haji kredit, macet lo haji. Ini, Pak. Jadi, kalau dibaliakan sarupo nan lamo baliak, awak harus manyadari baso haji ko ndak badoso awak ndak pai doh, kalau memang ndak mampu sampai mati. Ndak badoso. Itu kecek Allah, ndak kecek ambo. "Manistata'a ilaihi." Manistata'a tu limo lo tu. Partamo ado pitih, kaduo awak sehat, katigo ilmu manasik, kaampek perjalanan aman, kalimo urang ndak parang sinan. Kalau parang urang di Makkah tu, Pak, ndak wajib awak pai. Sabab uya-uya mintak gatah pai ka sinan. Ya. Jadi, nan katibo, pitaruahan ka anak-anak ibu, nan lah haji ko, anak-anak apak, jan bautang jo pai haji. Itu danga apak tu. Ha. Iko akibatnyo macet. Sia nan salah, ndak usah kito salahan. Nan jaleh kito sadonyo lah khilaf. Ulama khilaf, urang Kemenag khilaf. Nyo lalok yo, Pak, ari pagi baru lalok. Tapi istitaah tu, Pak, bukan banyak pitih sajo. Nah, ambo contoh lah, ambo lah yo. Ambo karajo di pabrik dulu. Mulai partamo maangkek simin, kaduo manuka minyak kumuah. Tapi jo bahaso Inggris rancak namonyo. Di ma Ustaz karajo? Di General Service. Manyampakan sarok. Ah, sudah tu oil man, manuka minyak kumuah. Kalau jo bahaso Inggris rancak. Tapi jo bahaso awak, karajo ndak bermutu tu. Tapi ambo mujua jo dapek karajo. Ijazah pesantren, dapek karajo di Semen Padang. Iya kan? Ah, tu ambo baraja jadi mubalig. Ambo jadi mubalig ndak samo jo Pak Kadis sosial. Nyo banyak nan nyo lalui sekolah. Ambo ndak. Lah baranak duo takana jadi mubalig. Karano ari ujan labek, katib ndak datang di musajik awak. Diumuman ka jamaah, "Apak-apak, katib awak ndak datang, sia apak nan bisa khutubah?" Samusajik tu urang gadang sarawa sasadonyo, ndak ado nan pandai khutubah. Tamasuak ustaz nan kini, Pak. Gadang sarawa. Sakolah agamo ndak pandai khutbah. Sababnyo, ambo pamaleh dulu baraja pidato ko di sakolah. Asa baraja pidato, ambo lari. "Eh, Ristawardi, ma urang baso nan maju nampak dang?" Tabayang kato-kato guru tu baliak. Anak ambo lah duo tu, katigo lai, baraja ambo lai. Allah ka mambukaan, sadang kami latihan-latihan tu, ado se anak IAIN KKN ka tampek kami tu, ka kalurahan kami. "Da, Uda babakat ko, Da, masuak nan lah resmi jadi mubalig ko." "Di ma?" "Di Masjid Nurul Iman Padang, nanti dapek sertifikat." Ambo ikuti tu, nyo anta ambo dek anak IAIN tu, 9 bulan lamonyo. Ndak manggaduah karajo doh, nyo ari akad se. Ah, sudah tu ambo rajin mangganti-gantian buya-buya senior tu. Tapi tibo di ambo kini manyuruah urang ko, Pak. Ndak amuah nyo doh, Pak. Ambo ndak rajin doh, Pak. Buya Jumaris Aziz tu manyuruah manggantian ambo. Iya kan? Ambo bagantian lah. "Datuak, ambo kini di tampek Datuak sakolah mangaji di MIA Sungai Beringin, tapi ambo sakik, tolong Datuak gantian yo." "Oke, Buya," cek. Urang kini manyabuik siap. Ha, ambo gantian. Ado banyak manggantian urang tu, akhianyo banyak urang kenal jo awak. Iya kan? Tahun 83, itulah seluruh kota Padang musajik ambo tampuah. Akhianyo dipindahanlah ambo ka kantua karajo. Tibo di kantua, diimbau ambo di kapalo. "Buya," cek. "Apa?" "Buya baa mangko bisa jadi buya?" cek. Ha, kiro-kiro jaweknyo, Pak. "Jadi, baa mangko itu tanyo apak, Pak?" cek. "Ko ambo mamacik data Buya masuak karajo. Buya masuak tahun 74, yo?" "Iyo." "Buya ndak sakolah doh, Ristawardi, ijazah baca tulis." Memang ndak pakai ijazah doh, Pak. Karano jadi tukang angkek semen. Ka Bukittinggi mali sanjai, ka Padang Panjang mali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Tu karajo. Ambo lai sakolah, Pak, tapi swasta. 6 tahun. Lai bisa dimasuakan kamari tu, Pak? Bisa, Buya. Buya kan ndak malamar doh. Buya lah karyawan. Untuk melengkapi data, bawa ijazah Buya tu kamari, kito masuakan, disederajatkan jo PGA. Jadi, kaum muslimin ndak rugi awak sekolah agamo tu doh, walaupun swasta. Cito Allah manolong ambo. Sajak pindah ka kantua tu, naiak-naiak se jabatan ambo lai. Sabab karajo nan bisa ambo karajoan. Kalau di pabrik dulu, awak indak urang teknik, iya kan? Ambo bantuak langau di ikua gajah se dalam pabrik tu. Kama gajah pai awak ka sinan. Ndak bisa menimbulkan ide. Tu dulu. Lah di kantua naiak-naiak se lai. Akhianyo ambo ka pansiun 4 taun lai, jadi kapalo jo ambo. Eselon 4. Kepala urusan konseling rohani. Kalau dahulu jalo masuak, kapalo bagian kasimin. Nah. Acu itu Allah manolong ambo, ibu-ibu, bapak. Lah pansiun ko, ka karajo lai ko, eh. Ambo mangaji-ngaji je taruih, Pak. Asa diundang urang, ambo pai. Kiro ado kawan mamasuakan ka YouTube ko. 4 bulan sudah tu, "Buya, Buya viral, Buya," je. Urang padusi nan makai si viral tu nyo ndak ambo doh, je. Nan katonyo ndak si viral. Urang RRI ditalepon dek urang lua nagari, "Ko Buya ko di ma tingga ko? Bisa ndak kami undang ka Jakarta, kami undang ka Bali?" je. Itu mukasuiknyo viral tu. Ambo ndak mangaji, nah tu doh mancuritoan parasaian karambia. Sajak dari arai sampai jadi santan, ndak pernah sanang. Nan dapek namo dagiang. Di Duri, di Duri, Bu. Sia gala ambo, Ustaz Karambia. Sia ngaji kini Ustaz Karambia je. Kalau di Duri, pai apak ka Duri tu ah. Ndak Ristawardi sabuik urang tu, Ustaz Karambia. Kalau di Jakarta, Ustaz Kapindiang. Tapi kalau di Tanah Data ko, sajak Bupati Masriadi Martunus lai, sampai Pak Sadik, sampai Pak Irdinansyah Tarmizi, hanyo bawo ambo dek Pak Kadinas ko mah, wirid subuah ka Batu Taba. Iya kan? Subuah berjamaah. Tangkolah ka sinan ambo ni. Tu. Iya kan? Ndak tabayang di ambo umua 71 ko, ka tambah sibuk ambo wirid, tapi ambo gembira. Iya kan? Allah mandatangan itu kutiko ibu ndak ado lai. Kalau ado ibu, tu ibo lo atinyo tingga panjang lai. Atau mungkin jo keceknyo ko udah den ko babini di Jawa, mati yo sabanta nak pai. Sajak ibu ndak ado lo. Kalau lah ndak disibukan ambo dek Allah wirid ko, atau ambo bamanuang se di rumah, ambo caliak jo foto anak daro lo, bini ambo tu rancak, Bu. Ambo ndak minta persetujuan ibu doh, manuruik ambo. Nah, itu nan lah mati. Baa rancaknyo, Ustaz, iduangnyo co dasun tungga. Lai tahu ibu dasun? Nan tungganyo. Apa kiro-kiro dasun tungga tu bantuaknyo? Antaro pesek jo mancuang. Rambuiknyo garitiang, galak bapiciang. Kalau nyo minum aia putiah ko, nampak mailia di dalam. Yo rancak tu. Itu nan lah mati. Kalau ambo manuang-manuang se di rumah, ndak pai wirid ko tu, itu se ambo. Lamo-lamo sarawa lapang tu, badan kuruih, sakik, mati lah. Tapi saya dihadapkan dengan jamaah yang bertambah ramai. Jadi, kalau ambo diundang tu, Bu, urang dek lah maliek di YouTube salamo ko, eh. Kini datang ustaz asli tu. Iya kan? Rami urang. Misalnyo diadokan di Suruaso, Bu, urang Padang Gantiang, urang Atar, urang Setangkai, hadirnyo tu. Sabab nyo lah mancaliak di YouTube. Ustaz Kalera tu ngaji di Suruaso kini je. Pailah samo-samo ke sinan je. Ya kan? Tu. Kini ko gadang ati ambo mah, walaupun ambo agak di Batuak. Ba mangko gadang, jamaah rami ko tabukak pintu ati ustaz tu. Tapi kalau jamaah datang balimo, satunyo basanda di tonggaknyo, salai ubek rangik ciek sorang, itu. Itu ndak samangat awak mangaji. Nah, jadi kito kaji istita'ah, baso jan bautang jo pai haji lai. Kok ndak bisa doh pai haji awak bansaik, ndak baa ndak. Akibatnya yang seperti sekarang. Cubo bayangkan urang gaek pitihnyo lah batahun-tahun di bank, lah distor, nyo ndak jadi pai doh. Sudah tu nyo mati, ndak ibo. Walaupun niaiknyo lah sampai. Nah, kaum muslimin, para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi istita'ah tu sarupo ambo, kan lah di kantua ambo tadi. 2 tahun se ambo di kantua tu, nyo disuruah tes karyawan taladan. "Buya, di kantua awak ko, Buya nan ka pai tes," cek. Ado ambo lah tabayang, kalau lulus, hadiahnyo pergi haji diongkosi oleh PT Semen Padang. Apo iyo ambo pulang, minta restu ka biai. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ha, pulang waang," cek. Jadi biai tu ndak pernah babuya ka ambo doh, waang tu kecek. Abih kiramaik ambo ni. Ambo minta doa ma biai, taruih waang den doa nyo nak. Ba mangko minta na doa kini. Ambo hari Kamis bisuak ka tes karyawan taladan. Kalau lulus, hadiahnyo haji. Ah, manangih biai. Ndak ado kito doh nak, iduik awak samo jo basalimuik kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki rangik mamantak, di kapalo kapindiang marangkak. Den doaan waang juo, mudah-mudahan ang lulus. Ates, tes tertulis tu, Pak, lulus ambo, 98% dapek di ambo soal tu. Ruponyo secaro diam-diam, ado tim karyawan taladan ko datang ka Pak RT, ka Pak RW, ka pangurus musajik di tampek awak. Nyo pareso lingkungan awak, Pak. Baa awak di tampek tingga. Ka pangurus musajik, nyo tanyoan, "Lai sumbayang buya tu?" cek. Ka RT RW, lai ndak pacakak bininyo jo tetangga, lai ndak rentenir bininyo. Nyo salidik sampai ka sinan di tim tu, Pak. Iya kan? Ambo urang rumah ambo ndak pandai bagaduah jo urang. Ndak ado jadi rentenir, bautang sajo ndak amuah nyo. Ndak amuah bautang tu. Urang manjapuik ambo mangaji dulu, di rumah kami di Perumnas tu, namonyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Nah, ndak ado kurisi tu, Pak. Ndak ado meja. Bakambang salapiak rotan. Sabab ibu ko ndak amuah bautang. Bia taungguak pitih lu dibali kontan. Nah, sabagian urang kan indak, mixer bautang, blender bautang, vacuum cleaner bautang, magic jar bautang, rice cooker bautang, kasua bautang, laki bautang. Abih ko lah abih gaji dipotong. Alah itu sudah gajian lah. Urang gembira manarimo pitih gajian tu, nyo tambah rusuah. Karano gaji tu abih pambayia utang. Iya kan? Ha, nyo pareso ka tetangga. Ibu ambo ndak ado rentenir. Bautang indak, bapiutang ndak. Nah, lulus. Lulus lo lingkungan. Alah bisa, alun. Pai lo nyo ka urang mambayia gaji. Bara buya ko mambawa pitih gajinyo pulang untuak bininyo. Ado urang, Bu, tingga gaji 10% sajo lai. Atu urang ndak pandai iduik, ndak jadi taladan tu. Atau bininyo nan pacakak tadi, ndak jadi taladan tu. Pacakak, rentenir, bacilalek di bibia, mantiak. Di ma tingga bagaduah sajo tetangga, muncuangnyo co peluru Rambo, tra, ta, ta, ta. Ndak jadi lulus. Ambo gaji ambo 80% tabao pulang, 20% dipotong untuak rumah, nan lain-lain ndak ado bautang. Lulus. Pai lo nyo ka rumah sakik lai. Bara kali ustad ko barubek satahun. Jadi ado urang ko sakik panjang se, Pak, barubek se ka rumah sakik. Tu banyak pitih perusahaan abih. Atau karyawan ndak produktif namonyo, sakik panjang. Ambo ndak ado ngobek musik. Paliang-paliang, Pak, malaki sajak ambo masuak karajo, tahun 74, 94 ambo pai haji, lah bara tahun tu? 20 tahun ambo karajo. Paliang-paliang tujuah kali ambo ka rumah sakik, Pak. Ambo ubek ambo acok jahe, sipadeh, kunik. Ati ma tu? Tu di apo? Di Imam Bonjol. Iya kan? Daun salam, daun saladari, daun pokat. Tu nan ambo minum. Aia mawa nan talatak dalam buluah tu, Pak. Ambo baco bismillah, ambo baco ya Syafi, ya Syafi. Sudah tu ambo basalawat ka Nabi. Sudah tu ambo tambah jo pantun. Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Jadi karatu sakik ambo tu ndak baisi. Ah, lulus ambo. Iya kan? Cuma baliak di haji tu, kawan-kawan nan manjapuik ka tabiang, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Namo ambo Ristawardi, ba mangko kalian tuka jo Bidin. Bidin tu biaya dinas. Akan ndak urang kayo sampai naiak haji tu? Iya kan? Istitaah tu ndak pakaro kayo sajo. Banyak orang kaya janji ka janji, se indak jo mandaftar. Akhirnya meninggal. Kanainyo tu. Orang Islam yang kaya, mampu, waktu ada dia ndak pergi. Kalau ndak mati Yahudi, mati Nasrani. Ambo takana dek ambo tahun 94 tu, kami panambah di Padang 33 urang. Urang Padang kan dakek jo palabuhan. Jadi kalau kurang kloter daerah, urang Padang manambah. Agam, Kabupaten Solok sari tu. Agam bupatinyo sari tu Pak Gustiar Agus. Bupati Solok, sekretarisnyo nan pai sekretaris daerah Pak Rusdi Lubis. Ndak cukuik sakapa tabang, manambah kami urang Padang 33 urang. Kami di Indaruang 33 urang tu, karyawan teladan 18, salabiahnyo keluarga. 18 urang. Ibu-ibu, bapak-bapak, ambo tanyo jamaah, iya kan? Nan badakekan kurisinyo jo ambo. Iya kan? "Pak, apak bara lamonyo manabuang pai haji ko?" "Ndak ado manabuang doh, Ustaz." "Baa kok bisa se apak pai? Rumah ambo talatak di Aua Kuniang, kemudian jalan ka dibuek ka Bukik Ambacang jalur duo. Jadi, kanailah rumah ambo. Lah diganti, lah tabuek rumah baliak, balabiah jo pitih 15 juta je. Ah, sangkek tu pai haji 6.900.000 nyo. Kan dapeknyo baduo suami isteri tu. Ah, jadi haji ambo ko namonyo Haji Mahsur, haji panggantian rumah kanai gusur." Atau tahun 2005 dapek lo ambo baliak. 2005 barangkek Desember, pelaksanaannyo Januari. Iyo, jadi, ya, itu indak pulo ambo mambayia doh. A nan kecek jamaah KBIH Indaruang ko, "Buya, kami berkeinginan Buya mangawani kami sampai ka Makkah." Ya kan? "Ambo ndak ado pitih kini doh, Bu, baa ko," cek. "Kami mampayuan," cek. Abayua jamaah tu saketek surang. Bisa lo ambo pai. Namonyo haji Kosasih, haji atas ongkos dikasih. Ini macam-macam. Ai, ibu-ibu pai patang ko baa caronyo? Ado juo urang bacurito di Jakarta, "Ndak ado kami pitih doh, Ustaz, tapi anak kami kayo-kayo, Ustaz." Ha, iko gunonyo anak nan mambaleh guno. Walaupun awak ndak bakandak, nyo mambaleh. "Ma, pitih lah kami sadiokan, Ma. Lah pai ka puskesmas, sudah tu mandaftar." Takajuik se mama ko lai. Iya kan? Ini banyak tu ko, banyak jamaah pai haji ko nan gaek-gaek. Karano diongkosi dek anaknyo, Haji Kosasih je namonyo tu. Ha. Tu ado ulama awak nan gaek di Padang, kini lah 93 umua lah. Namo baliau Haji Muhammad M. Leter. "Buya, Buya dulu pai naiak haji, pitih Buya tabuangan, Buya?" "Oh, indak tu," cek. "Datuak kan tahu ambo karajo di Kemenag. Dahulu tu kalau maju awak jadi anggota DPR, ndak paralu mundur. Buliah. Buliah jabatan rangkap. Awak karajo jo di Kemenag, tapi buliah lo jadi anggota DPR. Ambo tapiliah taruih. Ambo setia jo Golkar. Ha. Dari ambo masuak sampai tarakhir urang reformasi, ambo tapiliah taruih." Iya kan? Ha, mangko haji ambo ko namonyo Haji Abu Bakar. Itu Pak Sudarmono maagiah ambo pitih. Haji Abu Bakar tu a tu, Buya? Haji atas budi baik Golkar. Nah, itulah jaleh pitih tu. Istitaah nan kaduo, ilmu. Ado urang pai haji ko, Pak, ndak tantu nan ka nyo karajoan sinan. Ndak ado baribadah, coba bayangkan. Apa yang terjadi dari orang ini kita ndak tahu, yang tahu Allah dan dia. Nyo bantuak urang eleh sasinan, Pak. Ndak amuah pai ka musajik. Iya kan? Dibawa urang ka Arafah, nyo ndak amuah. Ya kan? Lai nyo paso jo urang pai ka Arafah tu, Pak. Tapi tibo sinan nyo indak wukuf. Nyo kalua masuak kemah tu. Ai ko garam abih samba ndak lamak, arang tandek basi binaso. Talambek mangadang lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah. Dikato lontong alun jadi, kato nasi alah luyak. Ya kan? Saya doakan jamaah ini bisa mempertahankan kemabruran. Kalau haji mabrur, lah babaiak sangko ambo, dapek apak ibu haji mabrur. Kan ndak ado mancilok buah-buahan sinan, no? Ndak kan? Ado, Pak. Urang nan model itu. Di kemah awak di Mina tu, ambo pai tu, ah. Akan tiok pagi, tiok ka makan lah, nyo bagi se buah-buahan tu, ah, di urang maktab tu. Iya kan? Ndak nyo catat ka namo, ah. Nyo bagi tu. Iya kan? Ado urang ambo paratian, alah dapek, Pak, alun jo. Di Makkah mamicu ajo. Ah, nyo kumpua. Jadi, sakali pai tu, sakali urang mambagi tu, dapeknyo tigo. Iya kan? Ah, tigo kali makan bara? Dapek sambilan. Ah, nan diambiaknyo tu jatah urang lain tu, Pak. Jatah jamaah lain. Amuah jo urang model itu di Makkah lah, Pak. Apak lai ndak ado model itu? Kalau ado, mati se lah lai. Ndak mabrur haji tu. Mangicuah. Lah, hanyo ungguakan sakotak. Kironyo di ari paneh kami dianjurkan nafar awal. Nyo kan duo mah, nafar awal, nafar sani. Dek paneh tinggi, Pak. 60 derajat. Banyak jamaah nan pingsan batimbun jo batu es. Takana nan ambo tu. Kutiko tu Kanwil Pak Fauzan. Pak Fauzan. Ya kan, baliau bakunjuang ka kemah tu, disuruah se kami maambiak nafar awal. Tanggal 12, pulang dari Mina ka Makkah. Iya kan? Akalah jalan oto tu. Nan nyo ungguakan di dalam kotak-kotak tadi, lah jauah jalan, tingga rupo ndak takana ambo. Apel nan nyo ungguakan tadi, lupo mambawo. Wak lah ampia tibo di Makkah lai. Alai barakaik nan dicilok tadi. Ndak, Pak. Ah, pulang di Makkah ko jan baburu jo. Urang Batak heran jo urang awak ko, Pak. Ambo heran urang Minangkabau, Sumatera Barat. Nyo tahu anjiang baso haram, pi nyo paluak pai baburu, cek. Kalau di kami, kami dabiah, kami makan, cek. Ah, urang Islam haram anjiang, tapi nyo paluak. Ah, jadi apak nan baru pulang haji ko, jan baburu jo lai. Lai tadanga dek apak tu. Kupiah putiah, baju putiah, awak maluak anjiang. Ya kan? Kan ndak mangarati baagamo tu. Ini bapak-bapak ini. Sadangkan nan kito cari dalam iduik ko, husnul khatimah kalau mati. Kalau ndak barubah jo parangai lah gaek ko, Pak. Iya kan? Lah macam-macam ibadah nan dilakuan, tapi akhlak ndak barubah ka nan baiak. Iya kan? Ah, tu rugi, Pak. Bu. Oh, Bu. Jan lalok ndak? Gak sakali diajak Pak Kasi Haji ko jo Pak Kemenag, pai wirid wisata IPAI ko. IPAI seluruh Tanah Datar. Pai wirid wisata, ndak usah jauah-jauah. Ka Pantai Pariaman sajo, Pantai Gondoriah. A nan ka dicaliak kini, Ustaz? Baruak bacamin. Mambayia 3.000. Pandainyo itu. Ha. Camin nan nampak wajah awak dalam tu. Nan pakai baraso tu kan. Nyo pindah lo ka tangan kida. Ambo tanyo ka apak nan mampasewoan ko, lah bara lamonyo baruak bacamin ko, Bapak pandai? Alah agak 3 taun, cek. Tu tamanuang ambo sabanta. Lai ado parubahannyo dari nan biaso sudah bacamin ko, cek. Inyo lo tagalak, ndak ado doh, Pak, cek. Suko itu jo baruak tu, cek. Kalau iyo lai mangarati baruak tu, Pak, kan nyo caliak bantuak dalam camin tu. Iyo kan? Mangarati nyo, mamahami nyo. Pasti nyo pai ka tukang jahit sudah. A kaba baruak itu, sudah. Salamo ko satinggi itu karambia ambo panjek, ambo batilanjang. Nyo tonton di urang di bawah, ndak basarawa. Batilanjang nampak aurat ambo. Ambo salamo ko lah diaja di induak samang ambo bacamin. Iyo buruak bana nampak di camin tu awak ndak babaju, ndak basarawa. Manjek karambia lo lai. Jadi bueklah baju agak sapasang dah, supayo ambo babaju manjek karambia lai. Alah ado pangana baruak jo itu. Kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak sudah naiak haji ko tu, agiah namo sudah. Ambo ndak ka manyampaian dah. Kalau paham tu. Kalau ado nan ka sawah ka parak, diambiak jo tanah urang. Memang sapangkua-sapangkuanyo. Ambiak ka sawah, dikabia jo tanah urang tu. Percuma sajo pai naiak haji. Atau bajudi jo, bakoa. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, meraih kemabruran, insya Allah mudah. Mempertahankan, sulit. Ha, iko nan kito jago. Sabab, kana baliak, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Ndak ado ka pambaleh dek Allah haji mabrur tu, kecuali sarugo. Lain? Dah. Kito curitoan sarugo ko saketek deh. Ndak ado? Nah, tu menurut Rasulullah, ya, sabagian kan alah tadi. Awak di dunia ko, Pak, ado nan itam, ado nan sawo matang, ado nan kuniang lansek, ado nan putiah, ado nan itam pakek. Kaliang namo urang, Pak. Ya, iya kan? Tapi nanti asa masuak kito ka sarugo, kulik putiah. Ibu tinggi satinggi Siti Hawa, 37 meter. Kulik putiah. Jadi nan itam-itam kaliang kini ko saba sajolah. Nanti di sarugo putiah rancak. Nan singkek-singkek ko saba sajolah. Nanti di sarugo tinggi. Awak mudo sataruih, tinggi 37 meter, wajah 19 tahun. Salamo-lamonyo cak itu tu. Kami nan laki-laki tinggi 47 meter, wajah 25 tahun. Ado istimewanyo ciek lai, Pak, kato Nabi. Awak kan mudo, 25 tahun. Sarupo itu sajo taruih, ndak ado gaek, Pak. Ah, dek awak mudo taruih tu, tu sagalo kuaik awak. Ah, ditambah bini sambilan lai dek Allah. Namonyo hurun ain. Di masiang-masiang kito dalam sarugo nanti, Pak, Diagiah bini sambilan lai, ndak pernah dikijok urang, ndak pernah dibawo raun, diciptakan langsung dalam sorga, urang awak manyabuik bidadari. Bahaso Al-Qurannyo hurun ain, sambilan banyak. Tambah jo bini awak ciek nan masuak surugo, 10. Bini awak ndak bingik ka inyo, inyo samo inyo nan sambilan tu ndak bingik. Di sarugo ndak ado bingik, ndak ado dangki. Salaman salama, itu sajo ucapan. Jadi, apak-apak saba sajolah babini ciek ni. Sambilan tambahnyo nanti. Tapi usahokan awak suami isteri di dunia ko taat. Buliah awak masuak sarugo, isteri masuak sarugo lo, tambah jo bidadari sambilan. Kami ibu-ibu baa, Ustaz? Ibu-ibu tatap suami ciek. Kalau banyak lo suami, balang anak. Caliak sajo dek ibu, Wawau. Wawau tu kan beda-beda anaknyo. Sabab lakinyo banyak. Jadi fitrah padusi tu ndak buliah balaki banyak, bacampua bibitnyo. Lai tarang dek ibu tu? Iyo kan? Jadi jan baniaik lo di dunia ko balaki duo. Ndak tantu nasab awak sudah tu lai anak sia ko. Jadi nan buliah babini duo, babini ampek, laki-laki. Kami baliak dari haji ko, Ustaz, kami, pancarian kami istimewa. Batambah kayo kami, buliah ditambah, Ustaz, buliah. Malah kecek Allah, Pak, buliah ampek, ndak duo doh. Tanyolah jo Ustaz Daprizon tu. "Fankihu ma taba lakum minan nisa matsna wa tsulasa wa ruba'." Jadi ndak ado hak ibu-ibu malarang. Buliah kami nan jantan ko babini duo, tigo, ampek. Apak-apak ko kan gadang atinyo di bitunyo. Ayat tu alun sudah ambo baco lai, ado ujuangnyo ciek lai. Jan galak ka galak sajo. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir indak ka adil, ciek sajolah. Ambo itu nan ambo cubo, Pak. Sampai lah mati, alun juo ambo ganti lai. Sabab umua lah 71 ko diganti, dapek nan agak mudo gantinyo, tu manganduangnyo. Alun lahia anak lai, ambo lah mati lo. Ya. Kalau nan sapangkek jo ambo lo dicari padusi tu, awak tanaman ka diaben. Nah, padusi umua 71 tu lah uzur bana tu. Pungguang lah bungkuak, duduak lah maunjua, kolesterol tinggi, tensi tinggi, dapek panyakik asam urek, ya kan? Saraf terjepit, macam-macam sakik. Anak ma nan ka diaben? Ka tagaknyo pacian dindiang tu. Tak mungkin. Rancak saba-saba samo dek kini. Iya kan? Karano awak lah tuo. Nan kaduo, walaupun buliah dek Allah, Pak, pitih diparetongan jo, mampu ndak awak babini duo? Labiah-labiah kalau lah pansiun, Pak. Awak kalau pansiun, Pak, bagabuang jo PDIP. Lai tahu, Pak, PDIP? Ndak partai doh, penurunan daya ingat dan penghasilan. Kalau alah pansiun, tanyolah ka urang. Kalau ambo lai batambah. Diimbau-imbau urang wirid ko. Beko antah bara lo nyo agiah ko. Ustaz lah, ustaz viral mah. Nah, ini. Kalau dicubo babini, pitih ndak cukuik, sansaro awak ni. Cubo bini duo, Pak, pitih ndak cukuik. Lai dapek dapek pantunnyo. Pantunnyo di nagari apak ko. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Batusangka. Pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di surau tingga. Abah nangko di surau tingga lalok, bini nan tuo ndak dapek balanjo lai, pitih abih, hanyo usie. Ko ayam ang ndak batalua ka doh lai, barangkek lah lai. Ah, bini mudo itu lo. Nyo usie lah awak. Ka lalok ka rumah dunsanak, jo dunsanak kikir lo dulu. Ndak amuah magiah dunsanak pitih, pitih ka bini se sado dulu. Ah, tapaso lalok di surau tingga mancingkuak se. Kasua ndak ado, banta ndak ado. Ah, basalimuik jo kain sa. Disaba se lah ciek bini yo, Pak. Yo ganti dek Allah nanti sambilan bidodari. Tapi pertahankanlah kemakmuran haji. Ya kan? Kita menjadi pelopor lagi di orang-orang nan balun haji. Menjadi contoh, membawa kepada yang baik di tengah masyarakat. Menciptakan kondisi yang kondusif. Jangan haji ko jadi kacang miang. Apak-apak nan datang kini ko, ado ndak urang Puncak Pato? Puncak Pato. Ado, yo? Ambo mangaji kapatang ko sinan, Bu. Diagiah minuman teh talua niro. Yo, Pak, teh talua, tapi pamanihnyo niro. Ya kan? Ah, niro tu di ma diambiak urang? Dari batang anau. Ambo tanyo ka urang tu, apokoh anau nan tumbuah di Lintau ko batanam? Indak. Jadi sasuai jo papatah urang Minang. Caliak dek apak batang anau tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanyik. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Iyo tu. A nan tak bisa dibuek jo sagu anau tu. Kalamai nan maretek-retek tu. Tu lompong. Cindua. Lamak cindua sagu anau. Ya. Kaum muslimin, kalau lah habih sagunyo, dicampakan urang batangnyo? Indak. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Buah lamak nironyo manih. Kok diabuih manjadi saka, saka gulo anau no. Kok diparam samalam jadi tuak, haram dimakan, minum. Tapi diparam samalam lai, jadi cuko, halal lo dipakai baliak. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok, lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Jadi kok dapek kito urang muslim, bapak-bapak, ibu-ibu nan lah baliak dari haji ko, jadi batang anau lah, ndak tabuang ciek. Jan jadi kacang miang jo pulang di Makkah. Kacang miang tu bara namonyo ko? Bara namo kacang miang? Duo. Partamo kacang miang, galanyo bio-bio. Nan banamo si kacang miang, galanyo si bio-bio. Dek ingin iduik sarupo urang pulo, manjala di ateh tanah, bagayuik ka rantiang kayu. Ya kan? Banyak kacang pakaro kacang, kacang miang paliang manggata. Buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh. Itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik. Bara lah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Lah baliak dari Makkah jadi kacang miang jo, tu tando ndak mabrur. Kacang miang tu, Bu, dirateh jo sabik, turun jo miang. Dielo jo tali, nyo timbun juo di miang. Ah, itu kacang miang. Rusak urang sakampuang ni. Nah, jadi mempertahankan kemabruran, banyak contoh-contoh alam diagiah Allah. Tu kok nyo cakak i awak di urang lai. Ibu haji, apak haji, nyo cakak i di urang. Jan dilawan. Ya kan? Ilang pamor awak sabagai lah sampai ka tanah suci, jan dilawan urang tu, saba se awak. Basilanteh angannyo, Ustaz. Iyo, basilanteh angan tu saba awak, duo upah didapek. Pertama, innallaha ma'as sabirin. Yang kedua, wa basyiris sabirin. Kama kami tiru saba, yo ambo contohan Nabi ciek tu dih. Lain apo? Nabi. Nabinyo ndak Nabi Muhammad doh, Nabi Ayub. Nabi Ayub ko kayo, Pak. Kayo gadang. Taat lah jaleh, taat tu nyo Nabi. Ah, Iblis ndak sanang. Mangeceknyo ka Allah, "Ya Allah, Ayub ko mangko patuah ka Engkau, ya Allah, ndak ado nan kurang dek nyo ciek. Pitih baranak sajo. Kabun banyak, buahnyo labek, aragonyo maha. Ya. Tapi kalau dapek Ayub ko bangkrut, ambo yakin nyo ndak ka manyambah Engkau lai, ya Allah." Iblis, ambo agiah tahu yo, inyo tu rasul. Rasul ko ambo bantu. Alah, itu kecek Allah. Rasul tu ambo bantu taruih. Indak ka mungkin Ayub tu bisa durhaka walaupun dia miskin. Iblis ko ndak picayo yo. Buliah ndak ambo marusak aratonyo, ya Allah? Buliah. Gudang aratonyo dibaka. Ya kan? Kabun-kabunnyo dibaka dek Iblis, sehinggo bangkrut Nabi Ayub. Tibo Iblis, "Ayub, untuak a engkau manyambah Allah lai? Gudang arato lah tabaka, arato lah abih, kabun ndak ado lai. Ya. Ndak usah manyambah Allah se lai." A jawab Nabi Ayub, kalau awak di dalam surah Al-Baqarah, kalau dapek musibah tu kan, "Innalillah" dibaco. Nabi Ibrahim, Nabi Ayub indak. "Alhamdulillah." "Alhamdulillah," kato Nabi Ayub. "Kutiko arato ko banyak, tabagi wakatu ambo untuak maurus arato jo baibadat. Kini arato lah ilang, ambo baibadat se lai. Sabab arato tu titipan. Ambo ndak pernah malatakkan arato di ati, tapi di tangan. Kalau di ati, barek awak malapeh, kalau di tangan, mudah." Ilang aka Iblis. Baa kecek Allah, "Yo gagal ambo, ya Allah. Tapi ado caro ciek lai, ya Allah. Anaknyo banyak padusi rancak-rancak, matian anaknyo tu sado, ya Allah." "Jadi engkau ndak picayo doh, yo?" kecek Allah. "Yo indak. Ambo yakin kalau anaknyo mati, sakali mati barampek ko, pasti eleh Ayub ko." Ibarat karambia satandan jatuah tu ndak ciek. Allah mengabulkan permintaan Iblis. Meninggallah anak Nabi Ayub yang cantik-cantik itu, semuanya perawan, belum bersuami. Tapi Nabi Ayub ndak pernah goncang. Kato lo Iblis tadi, "Ayub, anak engkau lah dibunuah dek Allah sadonyo, untuak a jo salat lai?" Apa kata Nabi Ayub? "Alhamdulillah, anak itu titipan. Ruponyo Allah picayo jo ambo sarupo itunyo, ndak sampai siang. Allah nan punyo anak tu manitipkan jo ambo, kini nyo ambiak dek Allah baliak. Ndak ado urusan ambo. Ndak innalillah, alhamdulillah." Baa mangko baitu, Allah tu tatap dipuji a jo nan datang. Maha bareh, maha lado, maha minyak goreng, maha garam, maha apo sajo. Awak jan maupek, Allah tatap dipuji. Ibu-ibu mungkin ado jo nan dapek cobaan di Makkah. Jadwal oto pukul sakian, kato urang maktab. Alah 2 jam sudah tu, alun tibo jo oto kan. Itu juga cobaan. Baa kato Allah, "Yo gagal jo ambo, ya Allah. Pi ado ciek lai." Aduh. Ayub ko kan masih sehat, sakikannyo, ya Allah. Hanyo agiah dek Allah sakik lah Nabi Ayub ko gata-gata. Ibu-ibu, kalau ado nan lah layuah, buliah maunjua. Ya kan? Kalau ambo, ambo duduak lai bajuntai. Sabananyo ambo baselo tadi lah layuah jo. Nah, maunjua. Nan tak buliah manyonggeng. Kaum muslimin, sakik Nabi Ayub ko dikada. Lamo-lamo maruyak, baulek. Lah abih badan tu digigik ulek. Ah, baliau ndak minta sehat, "Ya Allah, sakit ini hadiah dari Engkau, yang menyembuhkan juga Engkau. Tapi saya ndak minta sembuh. Hati ambo jo lidah kan itu nan bazikir, ya Allah. Kaki ndak bisa bazikir doh, bialah abih dek ulek. Tapi lidah jo hati, ya Allah, jan sampai dimakan ulek." Jadi, lidah jo ati se nan tak baulek lai. Dalam iduang, dalam mato, dalam talingo, ulek manggarogoti. Ndak buliah lo tingga dalam kampuang lai, diusia ka rimbo. Ya kan? Ah, sudah tu bini baliau rancak-rancak batigo, barampek, tigo mintak carai. "Bang, iko abang ndak ado nan ka diarok ciek juo lai. Sudahlah bansaik sakik lo. A nan kami arok lai. Carailah kami, Bang." Ha, tu kecek bininyo. "Alhamdulillah," kecek Nabi Ayub. "Sabananyo ambo ingin manjatuahan, tapi alasan ndak ado. Kini batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah ambo baco. Ambo jatuahan carai, tapi ambo bapasan ciek. Lah sampai idah beko balaki, yo, Diak, awak mudo baru, rancak jo kacang bajunjuang, jadi taratur buahnyo." Aciak bini baliau nan setia, namonyo Rahmah, itulah nan marawat. Masuak jo karajo di pabrik roti untuak balanjo. Nyo PHK lo dek urang, tahu urang nyo bini Ayub dikada. Alah samparono pandaritaan. Datang iblis, "Ayub, engkau ko bunuah diri namonyo. Untuak a taat ka Allah lai." Hanyo baco dek Nabi Ayub. "Sajak marusak arato ambo, manyuruah Allah mamatian anak ambo, kamudian manyuruah Allah manyakikan ambo, kan engkau sado. Allah tu sayang ka ambo, nan ambo iman ambo ndak ka barubah," cek. Ah, baliak kanan se iblis tadi. Baliak kanan se, ndak talok. Nah, dek saba Nabi Ayub model itu, Allah se lah manganan, "Ayub, tolong engkau latakkan kaki engkau ka tanah." Dek latakkan ka tanah, kalua mato aia. Minum. Ya, minum dek Nabi Ayub. Sudah tu mato aia tu tambah gadang jo. Batambah takumpua banyak, mandi Nabi Ayub jo itu. Sudah mandi, jatuah-jatuah se ulek tu. Sabulan sudah tu, kulik tu lah bakilek rancak baliak. Samo jo ibu-ibu pakai badak Avon. Barasiah kulik tu. Ah, tu nyo bausaho baliak. Iya kan? Kabun kormanyo nyo rawat baliak. Kadainyo nyo benahi baliak. Korban kormanyo tu, Bu, dek inyo saba mandarita, murah sajo dek Allah. Batangnyo gadang, dahunnyo rampak. Dari daun kalua bungo, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo tinggamang, arago tatakok di nan maha. Co itu ladang kormanyo sado. Ah, lansuang inyo manjua di kadai. Ndak lamo doh, 3 tahun, 2 tahun lah, lah kayo lah Nabi Ayub tu baliak. Ah, bininyo nan tigo tadi ndak dapek laki doh. Ah, pai ka inyo baliak, "Bang, maafkan kami yo, Bang. Sabananyo abang sakik dulu, kami rawat andaknyo, tapi kami indak sabar. Rupo pisah jo abang, ndak dapek suami kami tu. Kini abang kan lah kayo baliak, tarimo sajolah kami baliak, Bang." "Alhamdulillah," kecek Nabi Ayub. "Pado mancari jajak baru jo, bialah kalian samo tarimo." Awak lah saba urang. Ndak ado nan ka talok di awak model itu tu. Dijatuahan carai tigo. Ha, itu, nyo tarimo bininyo tu baliak. Ha. Kok dapek awak pulang di Makkah ko, model itu sabanyo ndak. Bu, jan ado nan carai jo suami pulang di Makkah ko ndak? Ha. Tambah setia jo suami. Apak-apak baitu pulo, mandeh anak-anak awak. Apak mangko dapek anak ganteng, anak cantik, dek kerja sama jo ibu. Cubolah apak ndak babini, kok dapek anak. Ibu-ibu baitu lo, kalau indak basuami, dapek jo anak, eboh urang. Ndak ado laki do baranaknyo. Iya kan? Nah, ini. Jadi, mudah-mudahan kaum muslimin, itulah cara-cara kita mempertahankan kemabruran. Ya kan? Kita lebih baik sesudah haji ini daripada masa-masa yang berlalu. Kita menjadi public figure di tengah masyarakat. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita semua. Itulah bapak-bapak tausiah kita siang ini. Sekali lagi saya doakan semoga jamaah haji Kabupaten Tanah Datar semuanya dinilai oleh Allah mendapat haji yang mabrur. Kalau ado nan salah tu dari ambo sadonyo. Ambo mohon maaf ka Pak Kemenag, ka Pak Bupati, seluruh kita yang hadir. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita di dalam surga. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.